Hallelujah. Atono la tato wolo la mtaino tato Sauniga netayao. Ele leile atua. Taimi uma. Ya lelei na le atua va pena te tai mai lo soifua. O stato wola netayao fo mane ya fo tato aulia. Fatalo fatu netayao. Mali umaya. Susu umaya. Malore lei. Kiona. Hallelujah. Pula vingaka. Via le tua netayao fo. Hallelujah. Fatele sa pati ya teia. Ile le leo le tua netayao. Ta pena lo tagata. Netayao te whawheloa I mo whatalofa atu swafa man malo ya sukeris. E no foia no foa o ta vita. E lana au na malfatua o no niso fofuanga lo iai le kalesia. A netayao mana mia lau te talo mo I latou. Wha moe po pena iai ne yasu. A netayao te whawheloa I mo whatalofa atu sunga su te tai. E mai se whatua. Whawheloa atu sunga I whaiwheau mo toi ina mo lato whatua. Ia kono li ma tamai tai mo lato awainga. Tama matua ma tina matua. E mai se atato whanau man malosi o le kalesia. Te whawheloa I mo whatalofa atu suwafa man malo Yesu Kristu. Netayao ta petna lo tangata netayao. Mana ya Lotu lai man netayao. Awalava netoe fatea me neva yasu. Wa me sava penana tutupu neva yasu. Fangalo. Vende tayao fo senda tayao va penana eta pena. Sau maseloto nga lala. Sau maseloto nga wa. Loto fa penana nau le tua netayao. Mana ya Lotu lai man netayao. Tato whawheroa I le moni mai. O tanga vai olo iei suafo le tua. Suafo olo iei, suafo ai olo iei le alofa. Suafo le amia tonu. Suafo le file mu. O yo le tupu ma le lioni. Hallelujah. Of your presence fall on me. Every day that I live. With every breath I breathe, let the rain of your presence fall on me. Everywhere that I go, Lord, let your presence flow, rain on me. Hallelujah. Love divine, love divine. Joy unspeakable, overflow, within my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence, in your presence. Rain on me. Fatele sa upati netayao. Hallelujah. Ta pena lo tangata e wala ulia le ao ne tato te tai netayao. Wala ulia le anganga o le atua netayao. Au te fia whai tauino se upu ma le fionga le atua. Ai petai. O le amaua e o tau le mana. Te a fio ifo le anganga pa ia I lunga ia te o tau. Le anganga le whapena I tonu ia te oe. Te tonu ia te a. Whapena nau ia si tato nau ia te ia. Whatanga o ia netayao. Whapena whafio netayao le tato maputanga. Hallelujah. Lea, Lea, feel my Ia tua wao ia te ia netayao.
watu oya teya leta yao. Wale watu kita yao. Lotu na teya. Watu lokamata mapenda na unau ya teya. Wala watu leta yao ne mamone tu. Hallelujah. We are absolutely not to judge you, Holy Spirit. Guide us, lead us, God. You're the man leta yao. Watu fanano watu ya toe. Pia mwana wewe mwana watu mungu leta yao. Watu mbato uje tumu kwa umo yate oye tamani. Watu mwana yendele leta yao na kwa uma. Wao utapoinga na wekaletia. Wao mbato umo leta yao. Oye la kumaina la umo. Wao ina faya la vio ngalo leta yao. Ya ila kwa umo iluma ya wao. Wao na vai pechele. Wata pena ino vinga. Peche mapenda na to peche. Wao ya to tamani leta yao. Watu munde ifale lo mamalu. Ya ila kwa umo itono le ifale. Pia moya wete pule leta yao. Tai oele tamani leta yao. Amataina ila wafio vai wala wafio. Kwa pelinga ya. Hallelujah. Feel my Saulanga patile nei taiao. Whawheloi le ngangau le tua ile nei taiao saulanga pati. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pena leo lo loto whawhetai lo tua nei taiao. Saune a watu lau taulanga whawhetai le nei taiao. Tani tonu o tele mele lei wa whaia le atua i le nei vai aso tono lo ainga. Lana leo leonga malanga tau singa i le nei vai aso. E leo o tātou toi whailua ia i le nei tai hao. O lona alofa le nā. O lona whaamaoni le nā. O lona le lei le nā ia te oe mau i le nei tai hao. Leo o tātou toi o mai ai. Wa maua lunga la vinga o le tua i le nei tai au. E ala i lau loto whawhetai i le nei tai au. I wanna say thank you. Hallelujah, Lord. Lord, Si atu ia i lau au le nei tai au i lau atua. Oh yes, I wanna Lord. say thank you. Thank you for all you've done for me. Hallelujah. I wanna say thank you, Lord. I wanna say thank you.
Hallelujah, Jesus. Sia tulong leo ilo watua ila neitayao. Sama fafetai. Fafetai le tua. Fafetai olo ula leile awa matomo mayai. Fafetai lo famao. Fafetai lo wamiotoni. Fafetai lo famao lo ilo masukta katama shama. Fafetai lo oli waituida yo matoko tolesu. Mama to fafetai yo ele tua ime uma. Fafetai lo to singale. Fafetai lo famalo longa yo matoko. Fafetai lo ole malo silo matoko. Fafetai lo wamiotonu ina yo matoko mata. Fafetai yang agapoia. Fafetai lo fauma. Fafetai lo mana oelo matoko. Fafetai lo poleola. Fafetai tama. Fafetai wala mamatoto elo Santa Roya Sugariso. Mato mama lo elo ilo toto pa ila Yesu. Fafetai tele tama. Hallelujah. Sing one more. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. I wanna say thank you. Amen. Lord, I wanna say thank you. Lord, I wanna say thank you. Thank you for all you've done. Hallelujah. Oh, Lord. Thank you. I wanna thank you. Lord, I wanna say thank you. Hallelujah. Lord, I wanna say thank you. Lord, I wanna say thank you. Thank you for all you've done for me. Thank you for all you've done for me. Tufata sileo wao amesha utaulanga kwa kile tua. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Amen. Sauni leo lau taulanga ilo watua neitaya. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Yeah, tapena leo lau taulanga siva ilo watua neitaya. Hallelujah. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Tapena le te ulu atu le mamalu o le tu o le nei tai au. Hallelujah, Lord. Tau ne te ulu atu lo na no fali mamalu le nei tai au. Hallelujah. Esili sili ese oi. Oh, Hosanna, Hosanna. Hallelujah, hallelujah. You are worthy. You are worthy.
Lava se tasi e tutusa mai. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Oyo le tuputu. Oyo le tua. Oyo le lioli. Oyo le amatanga male ata. Father, we thank you. We worship you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Mātou vi ia oi. Mātou whaamanu ia te oi le tu. Mātou whaapale oi, whala ei oi le vi inga i le nei taia. Mātou tali tonu ona o oi o le tua i te tau iai. Ona o oi o le tupo tupo. Ona o oi na e whaia le langi ma le lalala. Le ai lava se atua i tutu sama oi. E le ai lava se tangata. E tutu sama oi le tu. Mātou tō tutuli mo mātou whape atu i le nei tai au. E pa ia oi. E mamalu oi. E sili sili ese oi. E matautia oi e le tua. Ta maha mātou wala au i le nei tai au. E tūmau atu ia te oi e lo lava vinga. O oi e te sila fia mea. Oi o le tua na e whaia le langi. Na e whaia foi le ola e whaavavau.
Ai se mea tasi o me umai te le whaia le tua. Vi ia oi, vi ia oi tama. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. You are worthy. You are worthy.
Hallelujah. Silo leo le nei taiao. Hallelujah. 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 Tatalo le mapalu le tuo le taiao. O rabahanda la mama masi. O korobo sia rababayanda. O roma mama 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 siele papa. O rabahanda la masi. Hallelujah. Hallelujah. Tamama tositi atu le nei taiao tantai. Pamena na yela famu mama bandale tuwa. Mato siti atu lolo Israel le nei taiao. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah.
o le viinga le alau whanau le nei tai au. Mātou whapale oe, whalai oe le viinga lo mātou atua. A wai ta tau mono mea ia te oe lo mātou tama. Mātou whape ato me uma o mātou whaia le nei tai au le tua. Ngā tia le tangata whatau whaama le lea ngai o luma le tua. Ai ali ali oe le tua e whavavau. E whavavau lava. Amen e amen. Ia, tātou alala mai la. Ia le tua nei tai au. Amen e. Ia, te tonu o leua mai ale tasi vahenga o tātou tapo inga nei tai au. Haleluia. Ma o le fingalo foi leo le tua, ia leo te ale vi inga o le tua nei tai au. Ia o leo tātou o mai se tasi vahenga tāua o tātou tapo inga. Ale le lau taulanga ia malau sifurua nei tai au. Amene. O le tala o te masani na ufa longo i le melo le fua i fai mai o le manuia le pe e fua. Amene. Amen. Longo inga e mafau le iei. E sa o le lima fa mauni. Lima fa ono tātou maua se fa manuianga pe e le fua. Amene. O le lau te fia tala noa atu le nei tai au. Le e fesolo na mta upo mua. O fa mai fa upo suma lima. Fa mai Wa o fa longo i lo o tau fa tua i le li o Yesu. Ma lo o tau alofa i le au pa ia o malava. Amene. Fa mai Paulo ia Efeso fa mai wa o fa longo i lo o tau fa tua. Haleluia. Le ngata le fa tua o le alofa. Ai va ile ile fa tua. Amene. Ai o lua la mal melo le lofa. Amene. E vai le ale la se lofa. Te le lo pola le. Amene. Au le ngai o le melo le lofa. Le ya se sina mo ya lofa wana o Yesu na mo lofa. Amene. Me foi la le. Fa mai ya lofa ile to le se ngao. O me uma pe ale se lofa ya to ma. Amene. Al manaya la fa u pasuma valun ta upona. Fa mai ya fa popula ina mata. Amene. Fa mai ia whapula inga mata. Ina ia o tātou iloa. Le matautia ma le silisili o mea matautia o le atua. Amene. Amene. Te loe o le taulanga masfulua. O la ia i to tonu ina alfa manu yanga. Ai le pupula la whale anganga mo pula whale anganga. Tātou te whiua e whai ele tonu. Ele ise me maua. Amene. Me la tātou e kalesia. Fua i malo whatutua. Alofa ia whapula ina o tātou mata. Tātou te foa i le tua ala ila nei kalesia. Amene. Ia, walau atu le tātou au whenga luenga nei tai au. Hallelujah.
Hallelujah. Ia le tua le nei tai au. Le lofa malanga le o le tua. Lofa leo le tua tai mai ai le soifua ma le ola. Ile nei asa sapati o le tua. Le o tātou whelo ai le fia ma le manuia mai le tua. O le vi inga lava e foi le tua. Se o tātou talo. Whawhitai tele lo mātou ta mao le langi. Le foi o mātou tau nuu ma le manuia mai ta maa. I le taimi mātou te whamanatu ina ai lo alofa ma lo wanga lei.
tai tonua. Tangofia uma e tātou le tino ma le toto ke riso. O le alofa na o le tua i a te oe ma. O le alofa matautia na o le tua i a te oe ma o e ala leilo na toto ma lona tino. Fai mai a le aise toto o le aise ola. A le aise toto o le aise ola. Ta alofa wa uma le soifua o ke riso. A ua mailo na toto, malingi mailo na toto i lunga le sātolo. Ina ia ola le tangata angasala. Haleluia, ina ia maangalo le tangata angasala. Ei le toto lea ma le
O le upuna e mai o tamaya o ai e whaatonu ai I mātou. La upu ina ia mātou la ngono la walofa. Ina ia mātou la ngono la uwha maoni. Ta mā wha whetai tele ta mā. Le toto ma le tino leo Yesu Keriso. Le ala leo la walofa ia I mātou la whanau. E ala le toto ma le tino Keriso. Ta mā wha whetai tele ta mā. O le tino mātou te maua ai le mālolonga sili mai ati oi. O le toto mātou te māngalo ai lumo lau a fio. Ma whaolaina ai I mātou tama. Ta mā whaafetai tele lava I loa lofa ma loa ngalele. O le a mātou sauni e talia, le tino ma le toto Keriso. Mātou te talia I le nganga le wha maulalo. Ma le nganga le whaafetai tama. Ma mātou wala au. Se e whapa ia mwhamanuia le tino ma le toto Keriso. Ono o Yesu, hallelujah, tātou talia, a uma whai sau whawhetai I le tua. Hallelujah, Lord. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord, my Creator, the Almighty Hallelujah. One. Thank you, Lord. Metele tula I mai ai. Whaftai atu o I le tua. Tai ne alofa o loa tua I a te oe. Oina mai Keriso. Oina mai le alo le atua soifua. Thank you, Lord, Io tātou maua le manuia e whababau. my Creator, the Whaftai atu o loto I a teia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. You're my King. Langa atu lau whaftai le tua. Tai le mano le toto Yesu Keriso. Tai lo na tino na whama mamoina. Io tātou maua le ola e whababau. Manuia o tā pena e lau atua. E ala e le soifua o Yesu Keriso o poina mai. Atu atua ia I lau lau tō tali tōlinga o whai e le atua. What he has done for your life and my life. He has done a great sacrifice for us. Hallelujah. Pati pate wao fate le se taulanga. Biinga I lau atua. Whaftai atu au I a te ia le tai au le nei. Ala mātou pati whawhetai lea lo mātou atua. Whai loa lo mātou anganga whawhetai ma le loto o whangai tia. I lau le lei ma lau alofa
whae mai solo wha maoni. Wa le nao ni fola folanga na e fola fola ai ala ia wa fionga. A wai whatau nu, wai whatina o mātou moli maule tai au le nei. Le te leo lo walofa ma le taua i mātou ia te oe. Vivi ia o mātou loto ma whawhtaia oe lo mātou watua. A wā oe o lo mātou watua wa mafuai o lo mātou manuia. Mafuai o lo mātou feilo ai le tai au le nei. A wā oe wai whamangalo ina i mātou. Tau ami o tonu ina i mātou i lau ami o tonu. Whawhetai lau toto keriso na whamaringi ina mo i mātou. Wa mātou talitonu wa mātou whatua tua. I le soifua na ofo ina mai e lau a fio mo i mātou. Le nei wa mātou oli oli ma fia fia ai. Pati pati o mātou lima. Whatele e sau bi inga. Ma mātou pepese atu. Ia worthy of it all. E ta tau lava ia te oe le bi inga. O mea wai whaia. O mea le lei o mea matang o fie. Wai fōina mo le soifua le tangata i ola manuia. Mātou te toi whafo i atu le bi inga ia te oe. A wā oe le atu e bi ia. E whamanu ma whanene ina. E le ai se isi atua e tusa moe. Wai fōina mai ke riso mo i mātou. Hallelujah. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Hallelujah. You are worthy of it all. Yes, Lord. You are worthy. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, Jesus.
le viinga, o le whamanu, ma le whanetanga. Moli atu I la ua fio. Mai le taele o mātou loto ua malie. Ua malie I au whamanuianga. Le taulanga lea na o foina mai ai ke riso e whai ale le leinga mo I mātou malaua fio. Whaafetai loa lofa. Whaafetai loa anga le lei. Whaafetai loa manatu mai le tangata anga sana. Whaamanga loina. Tawami o tonuina. Wa whaamaloloina. Wa whaatamau ainga ina. Ona o loa lofa le atua. Wa whaasau loto ina I mātou. Sa mātou iai le polonga ma le loloto le angsala. Ai whaafetai lo toto ke riso. Whaafetai lo toto ke riso ua mātou mangalo ai. Ua mātou sauloto. Ua mātou vivi ai ma whamanu I te oe. Pati ai o mātou lima. A wa tau ami o tonu ina I mātou ila wami o tonu. Wa o whalava ua malolo ai so se mai. Ua mātou vivi, ua mātou fia. Ua mātou sauloto. Ua mātou sauloto, ua wha sauloto ina mai I mātou. Le mea le pati ai o mātou lima. Whaatele ai sa vi inga ma oe lo mātou atu. Le mafuanga leo la mātou ola. Wa mātou talitonu ma whātua tua. Le taulanga le e Sauniga mo I mātou. Wa mātou mangalo ai. Ta ua I mātou wa whanau a laua fio. Wa mātou mawai le ola e whavavau. E ala I le maliu ma le toe tua ke riso. Vi ia oe lo mātou atua. Whaamanuina pēr lau suafa e whavavau. Toi tu whatasi ai o mātou lima. Whatele ai sau vi inga le tua. O le wa manatu mai ai mātou le lofa. Wa manatu mai le manuia. Ma walunga sau vi inga le suafa o Yesu Keriso. Ala langa le whanau le tua. Nene. All the time, that's why we are here this morning. Thanks God for the gift of life has given to all of us. Hallelujah. Wana le ai le lofo le atua ala le ola le malosi. We won't be here this morning. Amen. Ya avelo se patitele mo le atua. Hallelujah. Fa filo in fatalo fatu ile neita yao. So wai o sungai ya ri fai fiau la fai ngalwenga le tua mai se fartua so foi sungai to ina mo to fartua se ngai ti a kono ya ri into mai tai fa pe foi o to ainga ta mam tina ma tua le kalesia fa filo ia tum fatalo fat ile so fa pelo Yesu Keriso ia fatalo fat foi se o fo mai de nature o tato mafuta i de ngalele o le tua o folo fatum fatalo fat ile sua fa pele o Yesu Keriso ia ele fa ngaloina le mori o tātou mātua whalengang. Ia mātou te whawhiroa I mau wholo whatua I le nei tai au le suafa o Yesu. Aiwe leo se patitere mo ia le nei tai au whaftai. We can feel the presence of the Lord this morning. Amen. Tātou langona le mamalu le atua le nei tai au o ana fionga ia o lana upu lea. Au atu le vi inga lana whanau e fio mai o ia I lona mamalu o tātou. Iai whatasi ma le nganga pa ia I le tai au le nei. Whawhetai na te retua I tātou na te retu la ina. Amen. Hallelujah. Iu yon to tele au a ngelu o tātou tele ova ai le tai au nei na I lo tātou. Ai vivi au tātou loto I le atua. Amen. O le atua na te tāpenanga na te Sauniga ia. Ai sila ninu fua nei e reo Yesu sia. O ninu fua nei la la ia au a ngelu e mese le nganga pa I o le atua. O lo whiawhioa I le menei o lo I tonu ia te oe. Amen. Vi ale atua. He never leaves us, nor forsake us. Amen. E ia ia uia fatasi mai tātou.
Le mele ori o tātou loto, amen. E le tu la fo ina tātou e lo tātou atua. Ia, mo le nganga whaaftai vele o leo whai mawhonga tau mole o mātou whale nganga e meisel komiti. Whaaftai atua i mawhtanga te uina tātou malu le nei tai au. Malo le ngā lulue, malo loto te tele, ia malo ori le li. Whai a umane au onanga, mane me o tāpena, ona o le suafa o le atua. Whai a ona o le suafa o le atua, ia o le atua fo ina te toi whaamanuia, amen. Tāleni o le mawhai o le angava o le tale, o le poto mo le malamalama ia. Wha mea lo whaina fo ina e le nganga o le atua, mo lana whanau, ia whapena ona ngā lulue whatasi ai. Ia mo le whaamatanga o fia ina o le maru tāpua ia le kāresia. O le nganga whaaftai tere, me le nganga whaamalo. Whaamalo i au onanga ma whai e nei vai aso o mawai la o tau au onanga i le atua. Le ngā tau taulanga i o se leni fo i wofoina. Le ngā luenga le atua. E maise o tātou mātua whalenga. Ia mori le nganga whaaftai ma le nganga whaamalo. O le atua na te tau i o ia na te whaamanuia. E le pa ufoa le afu le ele. O le atua na te tau. Se mea ua e fo ina i le suafo o Yesu. Ia o ia fo ina te tau. Tātou tere o mafuta mai la ua le tai au le nei. O iei la ua i fiti. O moni mea o la ua lo whaanga. Whaamonianga i le kalesia ma le nganga whaaftai i lau te talo. Whaaftai o na o lau te talo. Whai o na whaatau no fuafuanga uma. Le kalesia o au e pei foi o na malanga tuai la ua i fiti i le tai au nei. O la whaapena o na tatala i nai le ngaluenga i fiti. O sia i le whiangainga, ia o loo whaapena o na whaatau nu ina le tai au le nei. Moni mai fo ia lo whaanga, mananganga whaaftai au na le atua o loo i fiti, o lo whaapena o na amataina ngaluenga i fiti. Moni mai ona o lau taulanga fuai, e mai se o lau tatalo, o manuia ngaluenga ona o lau tatalo, ma lau fuai se reni fo ino fo inatu. Moni mai lo na nganga whaaftai, whailo mai o le tai au le nei lungo o Facebook, o tele o iloa po le ale ngata whailangi na e lai mai ele lato Sauniga ia. Moni mai lo na nganga whaaftai le kalesia. O manuia ngā luenga ona o lau tatalo. Whaaftai mo le se leni no fo inatu. Ia whaapena ana fisosoane le ngā luenga. Whaaftai au tatalo. Mahalo le tatalo, mahalo le whaamalosi. Talo ia songfua le ngata o tai au. Ia o afiafo i intasesa sima pia wauri asia. Tamai i astona ia moli le nganga whaaftai telo me le o whai le tatalo. Whaamalolosi pia aua anda to te fiu, fina finau pia e tatalo. Aua lava ni o tato whaavaivai o le kalesia malosi, ia o se kalesia tatalo. Whaaftai o lo iaini ne ua wala awina le atua i le vaenga po le au onang. E tatalo mo au auna le atua, e tatalo mo le kalesia, e tatalo mo a ingo le kalesia. Ai mai se le kalesia wao whaaftai i lau tatalo mo le komiti whaafoe. Moli le nganga whaaftai mo le nganga whaamalo. Moli fo le nganga whaamalo, no lau au onanga i le aso anafi e tusai ma fundraising anis fo i o kalesia tua. Oi o tātou kalesia wao, whaaftai atu i lau fuai, whaaftai atu i lau lango. Ia whaapena ona manuia i fo i a ngaluenga. Ia e whaamanuia atiri le atua i atoe. Ne tio le poto Solomona, o lo tātou iai ai taimi o le lulu, ma le sele. Me upo le fionga le atua i le whailaunga. O le tae au e lulu ai au saito. Au a fwine i malo lolo ni mai le afiafi. Au e tere i lopo o fio mea ie e manuia. E whai mai a manuia mai mea ie lua ia. E whapenona manuia o i mea uma. Au a tātou te fiu tātou lango pia o le taimi o le tātou tuto. Tātou le se lulu pia. E ei hal taimi e te sele mai e ma le manuia. Te lulu ma le ngang whaifia ma le ngang whaaftaia. E te sele mai ma le ori. Amene. Ia. Te re i roa po toi angai mai fo iniste tike le masina fo ia. E tātou tamare. O tātou tamama. Ma le e kāresia fo i o lo o whapena ona so tai lātou. Ia o tātou ia. Tātou te langoa. Le an mea au mai a tātou te whaia. Whai ma le ngang fia ma le ngang whaaftai. E le pū le au le atua. Amene. O ia na te apa mai. O ia na te whatau nu. Ia na te fo in. Le e manuia le na te fohai. Amene. Upo tu spai. E siri le manuia o le fohai nei lo le na te taria ia. Avere o se patitele i le atua. O le o lo matua fohai pia. Ia te oi mwha manuia ia te oi. Na se mea e whaia ona o le suafo le atua. Ia.
o ia fo'i e toi whaamanuia nei whaasisilanga mo nei vai aso, tātou au talo tai au rea fiafi, whaamanmole, intercessors mo prayer warriors, whaamalosi, au e te whaavai di whiringa, amen. Malosi pelo lotu e te au ngai le li, amen. Ta mai da stona ia, aftai o lea ua ola le upo le fiong pa ia lea tua i ta ma nei ale maftanga. Ngona ta mai, le mahalo langi e le na o mea ai e le o vainu, ori amale, o le fide muma le ori le ngang pa ia, amen. Tau le pipole i mea ai, ori e le ngang pa ia, fia i le li. A role ngā lulue, wha malosi pia, aua tātou te wha vai, o le atua na te tau, ia na te watu le malosi, tātou te fina finau e le talo, amen. Ia, awe leo se pati tele mo le atua, mo le ngang whaaftai le au whai pese, malo ngā lulue, malo loto te tele le li, ia wha pena na wha manuia pe le atua, e le ngata Sauniga i te tai au, Sauniga fo i le afia, malo, auna malo ngā lulue, malo fia i le atua, malo na fina ngalo, amen. Aua a tātou le fia i le li, e le ai mase men whai tātou o mai whai, amen. Ai whaaftai, o iai pere oli lea o le li i tonu i a te autou, tau te au nga i a te ia, e le ma whai o na vese, o a me tūlai mai, o a me angai mai, e le ma whai e se me o na vese, oli o atoto e le li i o tātou loto, ia. A velo se patere mo le au whai pese, mai se o le power team, o le technician team, o le media team, ia, e whaangalu lue ina e le atua, mo le vi inga o le atua, ia o se manuia mo lana whanau, amen. Whaina o le Sauniga nei atu nuk mamao, whia lava se tafa nei ke rope, ma whaina o mea alofa, tā leni, wha mea alofa ina i le atua lana whanau. Na ia, moli lana upu, o fo i le whina ngalo le atua, i so se vahenga le nei laulang, ma i lantou o lo whina ngalo i le atua, e o i lana whaamanuia, amen. Ia le atua. Salo lewa i fia whaafonga le upo le atua, tai au ni nei. Watu mal whaalo alo ia. Ame te re tū lai mai ta pena lo loto, o le upo le atua. Ngai mai foi lau fai pese, tala lau whaafonga. Tala tātou whaalongolongo. Le upo le atua fai mai o le suri o tātou vai o le malamalama mai o tātou wala. E ma vai le langi ma le lau langi, e fai mai e le ai se iota, o le upo le atua e mawai. Le upo whapena na whamama wina. It is already written. The word of God. The word for us. Hallelujah. Tatala lau whaafonga le tai au le nei. Sunga i le li whaiwhau ia pori ane. Moli le upo le atua. Ngā lue whatasi ma le sunga ia vui. Masa le nganga paia. E whali li wina. Ma moli atu i whina ngalo mo tātou loto. Le upo le atua la peta lai mai le tai au le nei. Whau la whafonga ma le tātou whalongolong. Ngai mai foi au na le atua whatasi ma le nganga paia. E moli la naupu. Sa ia manuia. Le loto le tangata whatuatua. Whatuatua matali tonu le upo le atua le ola. Whai alama le mea wina iei la naupu. Le upo e ola i tātou. Le upo e manuia ai. Ao se bi inga mo le atua. Hallelujah. Yes, Father. Whetalai a matou loto. Whau lawa whai ngaluenga. Lawa wauna la whai malama lo whina ngalo. Moli la upu ia ina sanganga. Awalunga i so bi inga le atua. Yes, Father. Hallelujah. Te sila pia, o le
Hallelujah, Lord. Ma to tuna tu le nei tai au, sio swani o le nei tai au, ngalu ina le ngango la ua fio, ia aio fina ngalo le nei tai au, whauina I ma ua le nei tai au, mau te fola, male mau tinoa, e o lau upu le mea te mana o iai lo mātou tama, whamanuia o le nei tai au, ilo I ka le sia le rato whalong, me se fo I mātou le nei tai au, ono lo sua whapele Yesu. Ala langa le whanau le tua. Amen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ia mo na whaftai le tua ono se hawa noa whaauro ne tai au. Acknowledge the opportunity, the calling chance for me. E whawhetai fo I o tātou mātua whaleanganga. Give thanks to our spiritual parents Ia I se hawa no tu ina mai o te whaasoa tuai le fionga le tua ne tai au. for the opportunity to preach the word of God this morning. Ia e mole atu fo leanganga whawhetai tātou prayer warriors ia me se fo intercessor. Also acknowledge and thanks to all the prayer groups, intercessors and prayer warriors. Ia I la o tau te talo ia awa fo I lau au whinga luenga le whaunga mana le tua. For your continuous prayers for the anointing upon all servants of God. Ia ma members uma le tātou I ka le sia I maunga tele seo lava I mauna iti. And to all members of our church, from the eldest to the youngest, I lau tau talo mau tau whamanianga. for your blessings and your prayers. Ia e vi ia I le tua. So let the name of God be glorified. Amene. Amen. Ia o te whatalofa atu fo I e o lo mai mo mai lunga I upenga tawhailangi. Also like to welcome all our viewers on the live stream. Ia e mo lava no whatalofa tia te o tōni nei tai au. Ona mātou te mo mia fo I lau fiso swani e moli upo le tua. We also like to greet you because we need your help as we preach the word of God. Ia o fia lava le meo e matamata mai ai. So wherever you join from, Ia o mi fo le subscribe. just press subscribe, Turn on your notifications. turn on your notification, Ia like ma share. like and share I lunga I le YouTube. on our YouTube channel. Whapena fo I lunga le Facebook. Apia fo linga. So as in our Facebook page, Ia like and share ma follow. please if you follow, press like and share. Wa lava lea mo le finangalo le tua e wha o tua le upu. That is your contribution to share the word of God throughout the world, I tu la ingo la lang. to all the Ia whole me se world. fo e so swani e lo a inga ma wo. And also is our
last week from assistant pastor and youth programs. Ai tātou te le o mana tuna te tele ia i mea ia tupu. Well, we will not seriously think about what is happening around. O isi teime tātou te mawhauwhau ai. Ia, Sometimes we just think about what we know, pa tātou te le o mawhauwhau ia fionga le atua. and we're not thinking about the word of God. Whai mai le te spa ia. The Bible says, Tātou sāwa vale le whatotua ai leo o le vaai mata. let's walk by faith but not by sight. Lua koronito nā lam tāu pe lima whai upe fitu. 2 Corinthians chapter 5, verse 7. A whai sāwa vale tangata i mea vaai ai. If people walk by what they see, Pe a le lei mea. when things turn right to their eyes, E fia fia. they will be happy. Amene. Amen. E mi mita. They have pride. E fia i loa. They want to be known. E fia tama. Yeah, they want to be a man. Amene. Pe a Amen. le lei nei mea. When Amene. things getting well in their sight. Ai a le anga la mea. But when things turns down or getting bad, Mau mahali e atu. then you start to fade away. Mau alo loto vai vai. Then you get a wicked heart. Wa ele fia iai. There's no one to participate. Wa e sola sola mamau. You start running away. E a oel nei tae au. But what about this morning? Amene. Amen. E a oel nei tae au. How are you this O morning? tu mau pea le vi inga o le atua I launga lue. Are we still glorifying God by the way we do things? I laua unanga. Your servants, Lau mawtanga ma le alii. your relationship with Him, Tono lo a inga. in your family, Tono mtanga luenga o inga lue ai. in the ministry that you work with, Tono launga luenga. at your workplace, Mea I fafo atu. and things outside of home, I tātou a inga o lo tātou a waifa tasi. even our families that we live together, E sui atu langa. everything's changed. Ai le suia le alofa leo le atua I ati But the tātou. love of God never changed. Amene. Amen. E le suia le whamaoni o le atua. God's faithfulness never changed. Church. Mawhanga le mawhanga whai tau tato tuspa ia. That's the reason why we have to read the Word of God. Mawhanga le whai on tato sa ili mea lunga. Yeah, same thing why we seek heavenly things. O le mawhanga le tau eno tato tatalo I te miuma. The same reason why we have to pray. O le mawhanga le tau eno tato wo I Sauniga.
Same reason why people have to come to church. O le mafuanga le mafutanga le matangata whatuatua. That's the reason why we have to have fellowship with all faith believers. A wai le ola le whatuatua pe a le aise a fionga le atua. Because faith will never grow without the word of God.
Ua whapenao na o maista ngata ma whamaloloe lo tātou Lisu Kiriso. These people, they came and Jesus healed them. Kasi iwa fitu na le, tasi iwa. 1997 to 1999. Ia le mea fo ele au tele ngungu ai. That's why I can't quiet, I le whamalolonga le atua ia te au. because of the miracle working power and the healing of God to me. Sa au ia ile mai leo le cancer i lo manava.
le fina ngalo le tua mo chato. Si ya yo ao ma chala no oi le tua. Na che lo le men na che uyai. You know exactly what you are going through. You know exactly what you are going through. You know what is happening in your family, in your children's. You can see they start doing things on their own, but not according to the will of God. God knows it. God knows it. When fire lo malosi, when it's time fire mai lo loa, toi le tua, e peo le tala Yesu na fai tawaso, ono o lo fa tua tua, e fire mo. Amen. Wai fo isa siolo wainga, la changi mai le ala, wala au mai fiola, o le ia te oi lo po le tua. Ola ia te oe, le tua fai vavenga. Awa te whaatali se yo afea. This is your time. We have to rise up and we need to look unto God and see what God already set for us. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sia yo wa ao. Chala no oi le tua. Fai sau chala ia te ia. Just say out to God. Pour out your heart to Him. He knows you well. He knows you from your head to your toes. He knows what is in your heart. He knows your family. He knows your circumstances. He knows that you are facing financial difficulties. Me foi le tele tonu e me foi le tua o le toi si tia le tulanga le tama ainga I lo soifua fa le nganga. Tulanga ile tupe, tulanga ile tama ainga ile tino nei. God will make a change. God will make a change. God will make a change. E fai le tua pe ai fa maoni a te ia. Fai le finangalo le tua. E usita ia fai le mele fai mai le tua e fai. Ona e vava ai le me fai le tua I lo ainga. God will open the windows of heaven. And He will pour out His blessing unto your family. Yes, Jesus. Have faith in God. Yes, Father. Have faith in God. Oh, yes, Jesus. Have faith in God for the answer. Have faith. Sing one more time. Have faith in God. Have faith in God.
Jesus. Let you ele mafaya lo macho malos. Le la lo langi ma meo lo macho yai. Ele mafaya lo macho loa. Mase meo mo macho maua. Ole wo macho fa longo ale ayo ele tu. How great are you in our life? No matter what problems come against us, we have the potential and we have the strength and we have the power to overcome it. Father, as we stand before you this morning, we humble ourselves before you. Sometimes we want to do it the way we want. We fail because we use our minds so much without relying unto you and the leading of the Holy Spirit in our life. Sometimes we do allow things to come because we are not open up to you. Later out. Famawalalo oile tua ile mea na che uyai. Wa e ui le fafita uli la. Wa ile fatua tua ile tua. You've been going through that problem because you put your trust unto me. You put your trust on those things that it will happen to you according to what you know. But you never put your trust unto God. You never pray to God that He can do it for you. Faisau chala ya che yan le chaya. Tu watu level no le ya che oi. La vale me na che fa longo ina le chaya o le tu so la fionga le tu. This is your moment. This is your time. Whatever you feel and whatever you hear, according to the word of God, the Holy Spirit is working to you right now. Just humble yourself. Declare. Acknowledge that before God. He is faithful to forgive. And He is faithful to restore you. Hallelujah. Oe na te whea ngai ma le whaafi chauli lo a inga ma la ulu ngā li. Aua ne tu mama ina I lo mawhau whau le mea nā. Aua ne tu panga noa I lo mawhau whau. Tu lo whātua tua. My failure tua, enough is enough. Say to the devil, enough is enough. I don't even want you to come in. Te le toi whaatanga ina mea ia I te tono la whanau ma lo a inga ma la maulu ngā li. This family belongs to God. Declare it before God. Faisau tala ia te ia. We have that boldness and that faith to declare the word of God over your life. Amen. Hallelujah. Le la toi usul pese le au au te pese mai ai. Watu lava no le ia o te talo ile mea na wa watu le tua. Yes Jesus. Fai loi le tua. Aua lava na ye halu le fale. E te lo tua ile tua le mea nai wa ila mona tai au te. Don't ever leave this place without living it to God what you already have now. Yes, Jesus. Sing one more time.
mana fai lau tala i le atua. E muli muli mai le salo. Le atua al tama. Whaftai tele i lau upu. Wa e fetcha lai mai moa. Whape atu ma le nganga wha mawalano. Wa uchalia lo wa o mai. Wa uchalia e moni o ele atua. Lau a fionga lea wa au mai. Ele mawhai no au lafi o luma. E ei whawhita uli o lo wainga. O lo o langa. O lau savalinga. O lau whanau. O lau au nanga ia te oe. Ma le tele o mea o lo tutupu. Au nei tai ao. Whamawa lalo lo loto. Tu watu ia te oe. Whawhita auli uma. O lo wainga. O lau whanau. Le atua e le mawhai e lo malosi. Wana o oe te mawhai ai. Tai ao le nei. Ua au whaatanga oe le atua. E ala le mana o le anganga pa ia. E te whaia whesuia inga. I lo wa inga. I lo tangata. I lo tōlua. O lau whanau. O lau ngaluenga. O lau sio manga. Le atua al tama. Wha ngalo lo tangata. I lo le wha tua. A ua whaia mea uma. I lo lava i loa. Mo lo lava poto. Lei tai ao. Whaafitai tele. Thank you, Jesus. Hallelujah. For the nuns speaking some more French, say this prayer after me. Father God, I hear your word. I humble myself. You speak right to me. I know and I believe your word is true. There's nothing I can hide. You clearly speak to me. I humble myself. I commit my life to you. My problems, my difficulties, things I face in life, my disobedience. Father God, help me. I repent of everything that I did without faith. Father God, your word revealed to me that faith will direct me according to you, Jesus. Thank you so much, Father God. Give another hand for the Lord this morning. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Yoelo mātou atua. Mātou tau tinonga le ia te oe. O alava mea mātou te ui aile nei o langa. Mātou te mawhaia mea ume ala ilo mātou whātua tua. Malo mātou talitonu ile moni o lau upu. E ala ile ngā luenga mana le nganga pai ia. Le leitai ao whaaftei tele lo wao mai. Whaaftei tele lo wheta lai mai. Le tua mātou whaafoi atu le vi inga ia te oi mea uma. Whaaftei lau au auna o le na ala mai ei lau whilangala mo i mātou. Ia whaatu mauina pēr lau whaunga ma lau taitai inga. E mesi le whailoa ina pēr o au mea lofa maufa amanuianga. E ala ile upu fola mai ia te oi le atua. Whaamanuia i lau e ka le sia le nei tai ao. Mai lava le sunga le sui teitai. Senga o whaifi au ma toi ina ma whaletua. Ti a kono ma le loa lo le ka le sia wa mato ia i le nei tai ao. Ia le whaamanuianga lau ufiu. Whaamanuia lau ngā lulu e lau whaipese o lau tala au. Media team, sound technician. Ti a kono le power team. Ia le anga le leima le whaamanuianga lau ufiu. E fwoi na tāpena le nei whale. Ia le manuia o lau ufiu. Si le loa ao i le tua. Ma toi whafo i le vi ingo le tua nei tai ao. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Father God. Oh
Hallelujah, yes, Jesus. Le mato pati pa taile ya toi le taiao. Ole di inga ya toi le tua. Wa o le tua e te tau mo no me ye le bi inga. Ai mato te le tu ua nei fale tama. Mato te tu ma mato mana tua o mato fa le nga. Yai la ua I fiti le taimi. Miso fo fuanga lau e ka le sia. O le mato te talo ia malu pui o lo la ua soifua ia awanga le leo la ua fio. Lau wha malo longa wha au. Lau tai inga ia lai loa nganga pa ia. Leo ma pui no fuanga o lo ono na whai. Tono fale tali malo ta vale whewa ia. Ia kawa I la ua I le mano lo toto Yesu Kariso. Ma ia lau au angelu ngā lulue. E malu lo la ua o la. Ao ia I la ua. I fiti le taimi. Toi tali umai le aso tai ao. Wha lau la uma. Tai wheli umai le. Whai ngā malanga. Mātou toi maua se taimi. I le anga le lei wha so mai o lau fio. E ala I lau lava pui ngā mana. Wha manuia. Whai a o ngā sā ma le a o ngā sā o iei la tau le lei tai ao. Talo lava le tua pui ma leo whanau e mesia whai a o ngā. I le mana o le toto Yesu. Sau wina. Yala e uia. Iei pēr le saunga le mua o lau fio. Ta ape atu o lau whanau lei tai ao. Ia mua au muni au lau fio lelo ina I mātou lungo ala. Mātou tau nuu ma le manuia. Io mātou ainga. Fo I le vi inga I ato e anga le lei. Fiafia nā nei pe ato e ngā solo atu. Au ala Sauniga le fiafi. Ia le anga o lau fio I meu. Ona o Yesu lo mātou o lii lo mātou whaola o le sa mātou tapua I mo mātou ala langa I lei tai ao. Ala langa le aingo le tua. Amen. See my little wow, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless. We'll turn up. Amen.